Horas. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Pinuji ma debata nang mamasu-masu sude keluarga ni akar ruas ni Huriana. Gabi boy hita marlas ni roha mamuji jala pasangapo goar ni debata di minggu parjolo dung Epifanias sadarion. Di minggu parjolo dung Epifanias on tama tapasahap maoleate tutuhata ay sahat tutikyo diurupi do hita. Inoroni i sude mahita marhatopotos song panindangion ni Panguhum Samueli. Alani sude mahita marlas ni roha mamuji guarna na badiai. Maredde mahita siya bukwede nomor 15. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Madok mauliate mahamudi amay na mga rorohitas yan gonggoman ni Haholomon.
Jala na pausaton hita tubagasan harajaon ni anak kaholongan ni rohana. Haleluya. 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 Mertangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Di papatar hodo dirimar hite-hite hatami, naung dohot dohami di halomohor roham, marhite siap panesami di dosa nami. Atong papatar ma dirim tu rohanami, asahu tadahami ho, jala asahu, tangion hami suara ni anakmu. Jala asahu jalo hami tod di parbadia marhite-hite anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita. Patik ni debata di minggu sedarion, ima patik parjolo sahat tu patik paupaton. Patik parjolo. Ahudo Jehovah debatam ninna debatata. Dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manangaha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di Bagasan Aek na di Torni Tano, yanggo tunggabe si Sobaon manang sioloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna. Ai hona uhumna dosogot akka na marsineang di guarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui.
Dinonomari maulahamu nasa si ulahonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah di Batamdoy. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Ro di pinahanmu, ro di pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ay di nonomari do di toppa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi meradiat do ibana diari papituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari paradianan nai jala di perbadiai. Ido sahatna. Atong rak mahita mangidugogo tu de bata lahu mangulahon na hubar tu batik nai. Ali Tuhan de bata, saya pergugui mahami mangulahon na hubar tu batik ni. Amin. Marede hita. Tatopo tima dosata tu ado panidebata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di benua gijang pargogo na suhatu dosan. Par dengan bahasa doho jala rodi saleleng ni leleng na do asini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sayunang be ingot akka dosa nami. Ay jot dohami mardosa maradopon ho. Jala jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalawasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalawasyon nami. Unang alang asini roham. Sayurupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami. Balua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosa.
songonod do hata ni Jehovah, unak ko mabiar ayaw do siluluhon ho. Nung napola hujou guarmu au napunaho. Hasangapon ma di debatana di kijang. Amin. Marede hita. Hatani debata nagabi epistel di minggu parjolo dung Epifania Selerion iman atar surat di Efesus 3 ayat 1 ayat 12. Alani ido ahu Paulus nihot ni Kristus alahamu akka si pelebegu. Ay siyan pangukapod do di pabotohon tuahu hahomion nahu taringoti nakiningan. Dang di pabotohon do pe itu akka anak ni Jolmai di akka sudut perjolo alay nung nga di papatarin waing tu akka apostel na badiai doho tuaka panurirang na di bagasan todii. Naung gabi parhalado ni ido au siyan pangalehon ni debatadi asin ni rohana. Natuau siyan pakorhon ni hagogo online. Jala paturakon pangalahon ni tohonan di hahomioni nabuni siyan mula ni mulana di bagasan debata si Toppa sa luhut na. Ido ditahi siyan mula ni mulana. Gabi di pasaut di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Ima sahatna. Martua doakan atau mangihon hata ni debata. Jala naupeopsa.
Amin. Mari dihita. Tidak maha porsiaut tai songon na hinatindak ko ni donganta sa porsiaut di sadok portibion rap mahita maddo au porsia di debata Jehovah au porsia di Yesus Kristus. Au porsia dito di perbadia. Amin. Tabegema titing di huriata. Sialo mamanginang. Tabegema tikting namasa di huriata sa mingguon Minggu tanggal 7 Januari 2024. Naparjulo. Goar ni minggu sadarion ima minggu parjolo dung Epipanias do topik minggu Jehovah do na paluahon. Napaduahon tikting namaragam. Sada. Permingguon minggu keluarga. Sadarion minggu tanggal 7 Januari 2024 di patupa huriata do permingguon minggu keluarga wa diganup permingguon. Jadi di patupa do papungu pelean keluarga marhiti amplop naong di parade huriata tu ganup keluarga. Ima lao tu persiapan dana pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota tahun 2020 lalu. Rap saudulam ma nasa keluarga.
tapasaha ma pilihan sada A dohot sada B adorang so jamita. Jala pilihan 2 dohot pilihan keluarga marhiti amplop di pasaha tujolo dung sipul jamita. 2. Lembaga Pemberdayaan Jemaat LPJ. Khobar tuha putusan rapot huria 2 Desember 2020 ima laho mangulahon program huria marhiti LPJ naung mardalan sian tanggal 1 Januari 2024. Domutusi laho patuluson program ni huriaon asa mangihut ma tapasahat songon yuran wajib godangna 20.000 per energi per bulan. Jalaboi ma tasetor melalui situawik manang langsung tu sekretariat huria. Huria mangido turuas naboi pasahaton langsung ngono bulan manang sataon. Tolu, penghemat warta jemaat. Khobar tu rapot huria tanggal 2 Desember 2020. Nunga diputuson mulai Januari 2024 sahat tu satorusna. Warta jemaat dang dicetak be. Alai dibagi homma bentuk digital manang soft copy. Sudah situa di Ganuk Wik, boy ma disagihon tu sudah ruas melalui WA. Di Patupaon, lao mengurui pengeluaran ni huria sekaligus mendukung program pemerintah. Ima na lao mengurui pamakeon ni harotas Go Green jala dimulai tanggal 14 Januari 2024. 4. Ibadah tahun baru. Di hari Sabtu tanggal 10 Januari 2024 nanangro. Di Patupa HKBP Tangerang Kota do ibadah tahun baru sekaligus launching tahun oikumene inklusif dohot lembaga pemberdayaan jemaat. Permingguan di Patupa di gereja masuk pukul 10 domutusi di Pangidohma. Sudah majelis manang perhala huria. 2 halak mewakili sian ganum wik. Utusan sian ganup seksi kategorial dohot non kategorial. Utusan sian ganup paduan suara asaro madapot madhoti acarai. 5. Dana nasorang. Di basa-basa tuata do sada dana boru. Di keluarga Amang Wismark TH Manurung. Inang Cindy Melisa Siahan. Nah di hari Jumat tanggal 20 Desember 2020 wik tolu puluh tolu energi sadasia sadatolu 08 hipasdo na torasna rapdohot danaki. Onom Hona RPP Mamuka sadarion minggu tanggal 7 Januari 2024 dang ruas ni huriata be Chelsea Mentari ala pidda huria tu better. Pitu, ucapan selamat. Padita Resort perhalado dohot sude ruas ni huria pasahaton. Selamat ulang tahun hatutubu dohot ulang tahun perbogason. Tu sude ruas ni huria namar ulang tahun di bagasan mingguon. Anggiat ma gajang umur hipas pamatang jalatugu haporseaon di bagasan Tuhani. Tu sude akar ruas na di bagasan parsahiton. Anggiat ma dilehon tuhatta hai pason. So tambah saotik adikarong na kehilangan alat pengukur jantung boyman non di jara tuhame. Songonima tikting di minggutta sadarion dia katikting naso di jahon hami. Boy mata jaha di buku acara cetak manang digital. Mulu adong akan hurang takas di panuratonon dohot di pajahon. Boy do di patakas tu perhalado wikta. Manang tu sekretariat ni gerejata ditiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tu hatta ma pakubasion ni huriata jala di pasu-pasu manang perhalado dot ruas laho patupahon akka ulaun di huria bain sangap di goar ni tu hatta. Horas. Tapasahak ma peliata sada A dohot pelian sada B. Uhud marede hita siap bukuede nomor 363.
dame ni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Sadarioma Minggu Parjolo tahun 2024 sekaligus diguari Minggu Epipanias Parjolo nomor 8 Minggu Hapapatar dihuasoni debata natajalo napataripar kita siat tahun nasalpu di tahun nebaruon laos Oma Minggu Parjolo di naung di langsing Huriatta HKBP na di hari Jumat tanggal 5 Januarion tahun 2024 ima tahun Oikumene Inklusif HKBP 2024. Songonong tabigi di warta di tikting nakin laun singota matongon nagabe tahun pelayanan di 2024 di hari Sabtu tanggal 10 Januari. Hobatu naung diotang di wartai Roma hita laos disiman nota launching laos patorangon taringot tu program ni Huriatta secara khusus na digoari LPJ ima lembaga pemberdayaan jemaat nungadi patorangi bahwa tanggal 2 Desember nasalpu nungadi putuson program tamai di tahun 2024 dan telah disosialisasihon na di tanggal 31 Desember nasalpu di pertanyaan ujung tahun botari dohok borngin na niuluhon ni amang ketua parar tahun. Alay boy do dangra dasip dopei lampada sipom mai di langsing tanggal 10 tuluon asaboy akan mewakili wik rotu pertanyaan bona tahun ni patorakon anon nang di wik nabi rap dohot aka parhalado nang situa wik diganup wik hurian itu hatta nahu haholongi di bagasan goar itu hatta Yesus Kristus apala di Minggu Parjoloon di bohali debata hita marhite hatana jamita di Minggu Sadarion natar surat di 2 Musa bidu onom ayat sada rodi ayat walu sonom ma didok disi dungi ninna Jahoba matusi Musa ida omu ma annon sibahenokku tu raja Parao ai marhite-hite tangan nagugu luason na mahamulao jala marhite-hite tangan nagugu ojaron na hamu sian tanona. Akup ni didok debatama tu si Musa. Audo Jahoba ninna. Jala hupapatar au tu si Abraham, tu si Ishak, dohot tu si Jakob, margoar debata na sun hinagogo. Alai dang dipaboto-boto na sidang yang goguarhu Jahoba. Hupahotdo huhut padaku tunasida. Mangalehot tunasida tano Kanaan, tano paisolatan nasida. Jalanunga hutangihon anggu-hanggu ni halak Israel. Akana pinarhatoban ni halak Misir. Jala marningot au di padaku di baheni pabua matuhalak Israel audo Jahoba
Jala paruarok kudo hamu sian aka ulau rodi ni halak Misir. Jala paluau kudo hamu sian parhatobanon nasida. Jala tobusok kudo hamu marhite-hite tangan na tol-tol dohot marhite-hite aka uhum godang. Jala ainok kudo hamu gabe bangsokku. Au gabe de batamuna. Asa di boto hamu, au do Jahoba de batamuna na paruar hamu sian ulau rodi ni Misir. Asa hutogi hok kamu tutano naung humang makkon lehonokku tu si Abraham, si Ishak, dohot tu si Jakob. Lehonokku mai bahen partaliam muna. Audo Jahoba. Ido sahatna. Hurian itu hatta na huhaholongi di bagasan goar itu hatta Yesus Kristus. Dimulana bangsa Israel marhite si Joseph mabuat pasu-pasu do tuhala Misir. Ala si Joseph na menahbiskan mimpi ni Raja Firaun gabe malua nasida sian Haleopotir saleleng ni 3 tahun. Jala madu manasida marhite hadu mauni dengan akka ulaun nasida gabe adong pangaradion nasida di musim kelaparan manang di Haleopotir na 3 tahun ini adong bohal nasida di papungu nasida termasuk bohal isenaro mangalap baladjo tu Misir. Ngadi parade untuk panganon nasida dohot ise tetangga negara manang halak bangsona asing naro mangido pangurupion nunga di parade nasida. Di masa ni si Joseph May nagabe perdana menteri di Mesir. Alai tu Firaun manang parau-parau na mangihut lupa ma taringot tu pasu-pasu ni debata marhite kehadiran ni bangsa Israel di Mesir. Gabe dibahem marrodi kerja paksa. Deba sian ulaun kerja paksa mabahe batu bata siat dorame. Di parhatoban nasida dileho mangan minum alai pas-pasan. Adok pe parbue ni ulan nasida itu bukan untuk mereka tapi untuk negara Mesir. Di poro magogona hodokna ima hatcik ni namasa dihalak nama buah pasu-pasu dimulanai paluahon bangsoi sian Haleopotir alai dibalos marhite nafael. Amanginang boy doi paingotok kita. Tidak selamanya apa yang baik-baik yang kita nikmati nata jalo nata adopi dak terus dang kekal. Adong do masa tiki marlas niroha, tiki mekel. Alai adong do masa tangis marhacit. Diturpukon ternyata tuhatta setia dohot jajina. Nunga di warihot de batahian. Tu oppu ni bangsa Israel na di parhatobat di Misiri. Tu si Abraham, si Ishak, si Jakob.
ia tano Kanaan nunga di mang makkod de batai gabe tano inganan paisolatan nasida. Ahado lapatan ni paisolatan. Molo paisolatan di hatabatak ciguari doi inganan pasatokinad doi sementara. Jadi portibion na tinopan itu taon na may solat do hitay son. Dang on inganan na manoktong. Molo adong nuaing akka na tamiliki hitam marnapuna di luaton manang di luat na asing satokid doi sementara doi. Dangina hot rodi salilingna. Taide majo sejarah ni Israeli. Nga masuk na sida tutano Kanaan. Alay hiado di perbudak Babel. Halong, tarulang Israel. Runtuh bagas joro dohot akka bagas nasida. Songoni nang na diturpukon. Ay namasa do haliopotir di huta Kanaan. Gabelau mana sida mangalului ngolu. Ima tumisir nak kigani. Ay terbarita ma Mesir makmur di masa paceklik. Di simana pajupang si Joseph na jinual na ginadis ni hahana. Nagabe perdana menteri dohot akka hahana. Gabe di parmudu ma bangsa Israel di Mesir. Di lehon marhuta marjabu di masa namabuan berkat Israel marhite Yusuf tu Israel tu Mesir. Alai dung lupa dinadengkan na binahen ni debata marhite kehadiran ni bangsa Israeli ternyata dang diingot be na debata paluahon nasida sian haliopotir. Justru nama buan pasu-pasu tu nasida diperlakukan tidak adil. Dimarginalkan, dipinggirkan, disiksa. Nuaing akamanginang nakingatakas didok ditangihon debatado jauh-jauh ni akan nasetia nak pemarhacit alai jauh-jauh tu debata. Di topasson sude na porsuk na ni ae di ibana di ngoluna tu debata. Di boto debata do ditangihon, direspon. Ido ubahen na didok debata tu si Musa audo debata Jehovah. Tikini si Abraham, si Ishak, dohot si Jacob, dang di boto nasida na audo Jehovah. Alai di boto nasida au debata pargugu na sohatu dosan. Pargugu na sohatu dosan ima debata Jehovah. Debata Jehovah nama katai nama nogihon si Abraham haruar sian urkas dim irak iran noaeng tutano si patudu honok kutuho imatano Kanaani idotong na makatai dohot si Musa diturpukon si Musa hala Israel dei nama godang di istana Firaun. Alai melarikat diri maibana daktar pa bereng-bereng ibana hake jamun ni Raja Parau tu bangso Israel dengan nasa bangsoi melarikat diri maibana. Alai sian pelarian nai di jauh di bata si Musa paluahon bangsoi sian parhatu banoni. Hurian itu hatta nahu haholongi di bagasan goar itu hatta Yesus Kristus. Tuhatta para tahun jajina muse
bahwa bangsa Israel ima bangsa na pinili na. Bangsa Israel ima hasahatan ni pasu-pasu nama korhon tu sadok portibion. Ise na porsea tu debata Jehovah na sinobba na pinuji ni bangsa Israel ido natasobba. Kita bukan bangsa Israel. Alai debata Jehovah na pinuji na sidai ido natapuji nang dipatikianon. Ai nunga dipasikok marhite tu hatta Yesus Kristus rotu portibion bukan menyelamatkan orang di sebagian bangsa atau etnis. Alai tu sadok ise na olo porsea tu debata ido na dipalua, ido na taruli pasu-pasu. Di pasu-pasu na pinasaha ni debata Jehovah na tatanda di bagasan Yesus Kristus. Asa dihamuak kamanginang na pungudison molo tapai hutihu akan masa noaing di partikianon, di parpudion, jala maus doi sai ditayangkan di televisi. Memang saluhut akan porsea tu debata dang satu lup pemusnahan atau membunuh orang-orang, apalagi orang-orang yang tidak bersalah, yang tidak berdosa. Alai ta ingot na korbat tong di sino aeng gudang do dongat ta saha porseaon, gudang do Kristen di Palestina. Tatangyak koma asa toktong di bagasan rohana panguluhon bangsa na menghancurkan negara Palestina di partikianon. Sotung tadok ropani salah mengatusi hita ayah hamatong ninna gudang dona salah mengatusi. Kita tidak membela negara yang menghancurkan negara Namekmet. Tetapi kita harus menghormati, menjaga keadilan, jangan ikut-ikutan ikut laho menghancurkan halak nasumardusa. Jadi itu adalah antar negara, bukan antar agama. Alania kamang inang di partikianon tolak belakang do jamita tunamasa noaeng. Najulu bangsa Israel diperlakukan tidak adil noaeng nasida mabai songoni tuakana Mekmet. Tetapi dari sisi antar negara, bukan dari iman. Dang sian haporsiaon. Molona diturpukon di paloas debata bangsa Israel sahat tu Mesir nama buah pasu-pasu doi di bangsa Misiri. Alai lupa di pasu-pasu ni debata gabe tersiksa manang di rodi manang di kerja paksahon nasida. Napa duahon di ayat 5 takas doridok debata manangi hojau-jau ni akana porsea. Ternyata dang bui hapistaran gugu manang huaso ni portibion palua hokita siak kamaolon. Dang bui na adong dihita pangasak konotta laho palua hokita sian akka hamaolon natabulus. Songon namasa di bangsa Israel dang tolap ni diri nasida paluahon nasida siap parhatubano ni dang tolap ni si Musa dohot siaron paluahon nasida sian parhatubanon ni Misiri. Alai didok debata audo debata Jehovah dokma tu si parau au paluahon nasida marhite tangan nagogo marhite uhum ikon marhite tangaku
nasida palo acok kamu haruar sian hahat sitoni ikom marhite tangaku hamu diojar siaku tanah di paloas taingot di permate ni buhabajo ni halak Mesir di tulah ke-10 sudi buhabaj sudi nasoporse atau debata mate sudi mengadungi di sima halaki mulak tutano Kanaan aladak sairo disi dung di tongani laut rara dilele nasida tongdo tangan nagogo ni debata dipakai marhite si Musa patol-tol tangan ni si Musa gabe tangan ni debata paluahon bangso Israel bola dua ma lauti boy mardalan duk sahak diujungi patol-tol tangan sitak matukok do mulauti mate akamusuna kuaso ni debata doy anggo disi diakui bangso Israel do debatado na paluaho kita sian parhatobanon ni Misiri. Ise nabuhi mabbay bola dua laut. Ise muse nabuhi mabban hukup lauti. Gabe hanyut sude akapar senjata na mutahir pada saati. Huaso ni debatado. Jolma nagale na met na marhaposan tu debata di palua debata. Ditangi hoddo tangiang na ditangi ho jauh-jauh na marlapatat dia kamanginang hita di bagasat taonon noaing memasuki minggu pertama hita dung masuk kita na di jam 00 tu tahun nebaruon sahat tu partikianon rasaya dong masyak kita marpikir ahaman waing masa tu hita di bagasat taonon las niro hado manang ahado apalagi jonok nama. Ini adalah tahun politik. Tatangyak ko nakamanginang. Salah makatai pilit otik buido gay mara. Karyada mabahit tadda madok jagonin na pebuti dang bui benoeng. Dang bui. Ngetornin na. Manang dang buy be angka-angka sebutota. Buasa naksota tutun boy doi gabe mara tu hita. Ekon mana mahita alai ikon tok-tok kita menyikapi secara arif dengan ise do panggung gomit tanatalup tu periode na mangihut. Di legislatif ise nagabe presiden, wakil presiden. Huriat tadang boy madok A, B, C. Dan itu kebebasan kita memilih. Alai gereja menghimbau, termasuk di open house, na di hari Jumat di kantor pusat, dihimbau porustado, nasa ruas ni HKBP, naung saatnya bisa memilih berhak matu TPS di tempat masing-masing. Bahe suara ni debatadoi. Surat to disi. Martangiak kita. Tapangido tu Tuhani asa diajari hita mamilit ise manatalup. Laho manggonggomi dohot na mangaradoti legislatif. Perdalan ni pemerintahan ni diaka periode na mangihut. Adong doi siya tonga-tonga ni huriat pa. HKBP. Tatangyak kon nasida. Asa molosahat nasida sogot. Di ulaon nata haporsiai siat debatadoi di jalo nasida. Asa dipakai laho parohon berkat Tuhan. Pasu-pasu ni debata. Tu sude natinopa. Ido oikumene inklusif. Jemaat Tuhan ruas ni HKBP diajak di bagasat tahun 2024 menghadirkan kebaikan Tuhan. Menghadirkan pasu-pasu ni debata
tu jolma na burju termasuk doho tu jolma na takang. Dang pilih bulu, tu halak Kristen naksosi huton Kristus hadirkan kebaikan Tuhan. Haholongi sude dongamu jolma, bae nak kana denggan. Molo holan na denggan na dirohaki manang nasa ujur doho tau dohu haholongi ahama ibarta sian halaki. Ido baena di tona hoje Yesus tuah kasih sianna haholongi dongami do codirim. Tangyakon rapatanna haholongi nang musum. Nama baju roham memberikan ketidakadilan bagi kita, jemaat kita, toktong tabalos marhite nadinggan. Itulah kelebihan kita. Dan holak kita masih haholongan. Alai saluhut jolma do haholongatta. Di bait hita nadinggan manangdang haholongi. Memang dang ulaon namurai. Tapi kita mampu bersama dengan Tuhan, kita bisa melakukannya. Nak kini ngata bege di wartahon. Mek donian alai menentukan. Di tahunon mulai nama sekalian menghemat kita. Alai dohot kita mendukung marhiten menghemati kita, mendukung program pemerintah, program Niportibion, laho menyejukkan dunia, marhite memelihara aka pohon-pohon, mengurangi pemakaian termasuk di harotas. Ai harotason bahan bakunion haudo, ngahabis hau ditabai, termasuk di hutatak. Dangadong be urat ni hau mangihot akatano dohok batu na didolok-doloki. Molorou dan itormatur turdoi boy mabuah mara songon natabege dia katik kina salpu. Mek do sungena alay laro udan na balga dibuah batu na bulog-bulon dihukupi deba jabu na dihutai na di si Maulape. Kecamatan Bakti Raja, Samosir. Itu. Jadi marhite penghematan non akamang inang ay huli mah KP tangerang kawan dapala harotas ninna dao molo anggarata nasa taonon holan tu fotokopi ternyata 10 juta setahun. Bayako kita sedia gudang mah harotasi si 10 juta. Alaninta hemat dang nasodong di warta, tapi kita kurangi. Menghemat anggarata sekaligus mendukung program Niportibion asa unang asal ditabai behau holam mabek karotas. Itu. Jadi menentukan do hita tong akamanginang unang holad dong atta jol mata bereng. Si haholongatta alai saluhu do natinoppa ni debata ikop parro hahonotta heado parjala pakail parjala di sada sungai Madok amang unang metu lubang ni jalami wasa asa unang dohot dek kena mek dapot. Akkana balgay ma mulu balga lubang ni jalami nageleng malua na balga dapot. Jehita manot tuhon dia ma nataluk panganotta unang asal didurung, unang asal dijalai, unang apalagi manuba mabay racut siyang gijang. Memang itu kebutuhan kita. Namun ikut taboto do dia do natalup pakyotta talup alangotta nikmatatta taleon tunasidia kebebasan memang ditikina basiato do manuk ngapil ni hara ni lehom mangan alai aron do tikini seaton laho panganon alai kotong do
marroha hita dia do natalup unang asal dipabuat tarsongon poda ni na tua-tua madok unang taba pisang namar satung paloas joy mana namar parbue na ilaw di hodo namar lapatan de ya hak kita menebang alai ngatasuan mar satung imana dang jadi depe buah api tataba kita makilalahon itu tidak adil paloas jo dung marparbue tikina taba ma nikmati ma tarsongonido nang di partikianon akamanginang di tangihon debata tangiang niak kana met molo setia manang toktong ibana di bagasan patik ni debata mangula marhite holong ni roha nasiat debata sarido debata na mangihut akamanginang hitana pungudison na patuluhom mon rade mahita lau paluahon portibion marhite mabahen na denggan sudedo hita marsiadu sudedo hita marsita-sita mangalubba mabuat akan adengga di ngoluta di tahun 2024 sudedo hita manangyakon bohado taonon asa tahun na lebih baik dari tahun-tahun yang lalu udah pasti itu alai akamanginang tapaloas ma sakap ni debata mamolus di ngoluta unang hita holan mamikiri di dirita alai sakap ni debata mangula di bagasa dirita lapatanna boy do nahatsit masa di ngolukku di bagasa taunon tapi itu jangan terus diponis bahwa itu adalah kutukan siat debata dang ngamasai nang di bangsa Israel mulana nasida martahi sumakap naroa tuanggina si Joseph tagadis maon tarhilala inna nang dipamasuk tu sumur tua unang mate maon pemagom ma tagadis sakap naroa nabinahen ni hahana tuanggina gabe sakap na rin gaddo di debata naroa na hinilala ni si Joseph di ibana na so na suada do nabinahen ni hahanai alay justru ibana do paluahon hahana siya kaliopotir jadi apa yang tidak baik yang kita alami dalam tahun ini unang pitrotadok koni molo taulahu dua kanading kana kamanginang jauh-jauh hita tu debata alai dang rajup pang natajalo dang ramar parbue nataulai dang radapo natajalahi benget hita ada rencana Tuhan di balik itu toktong mamabahen nadinggan nak pehacik ngolutta nak soradapo nataparsita tetaplah andalkan Tuhan puji Tuhan mangulahon akaulaumu di sana tiki lehonon ni debatado haluaon songon na diturpukon mereka telah diperbudak tapi Tuhan mendengarkan doa-doa mereka dipakai debatama otoritasna ibana do Jehovah na tukpa luahon halak na jauh-jauh tu ibana na marhaposa tu ibana tangarong na boy mga bati na jago di portibiti kiisi parao dang mappan huasona mga bati bangsa Israel alaniaha Tuhan bersama mereka kita pedi bagasa taonon kamanginang tapi tabahe maak kanaringgan di bagasan taonon karena Tuhan alani Tuhani mahita mangulahon naringgan dang alani dongat tubu dang alani dongat sahuta dang alani apalah keluargaku
Tapi karena memang itu adalah kewajiban saya menurut Tuhan saya, perbuatlah yang baik kepada semua orang. Di balik ni akan adenggan natabaheni, di sadatiki kita akan menuai mamanen. Di pasu-pasu Tuhan tama huriata. Di pasu-pasu hita na pungu di son. Margogo hirohita mangalakka tujolo madalani taonon jala sahat tunata parsitta moladok penamaul tabul adorak susahat tusi kita mampu bersama dengan Tuhan. Iba nama dijolutta tu dia lau tuhatai imatai huton. Iba nama tu kota tapake tikila di dalan imana ma partukot unang tersilicir hita unang madabu hita moladong na holom dijolutta pakai ma tuhatai gabe sulusulum unang tertuk-tuk unang dadap unang salah jalan. Aide bata disadok nguluni akana porsea sarido ibana di pasu-pasu mahita saluhukna amen martangyang mahita. Mauliate Tuhan taruli hami di hatam di tariat cokodo hade bata ommu mangurupi akana metu bangso Israel na jolo na diperlakukan tidak adil oleh bangsa kegelapan. Alaidang laos ditudal hokko nasida namar hapo santuho nasai jauh-jauh nak pemek met pogos tertindas. Alai ditareho kodo si pareommu manangihon jauh-jauh ni akan amek meti. Songonima nang hami na pungudi so Tuhan. Na met do hami di adopammu nang maradopon portibion. Huriam na met dotong di luaton. Asimaroham tuhodo hami maporus. Mangasahokoma hami madalani pakubasio ditongani huriam. Madalani golu nami si ganupari marsada-sada diragam ni akka ulaon hobartu naung pinasahakmu di hamibe ho mahu pangasahok kami joloani lakkanami sai pasu-pasu na husakapi hami marhapatean tulomoni roham lehong gogo di hami asa nang dongan nami nama bahen jut roha tok kami marlabas ni roha tok kami manarihon mamasu-masu nasida aidoho do nasida na tinopam ditikina bui igabe dongan nami mamuji pasangapo alani unang paloat sami mauhom madele alani akahamaulon nahubulut sami. Tuhan, saya jari mahami mamakke, nasa talenta silehon-lehonmu nasahak di hamibe, pakyon nami mangalugahon solu nami, mangula akkaulaon nami, siani dapot nami akkaparbui nadingkan napalatson roha nami. Jalabui i manadda huasom, nasomacadi ho manarihong ngulu nami. Arian nang borngin sarido ho diaka na jauh-jauh diho. Sahatu tangamu madaging dohot dinami sadarion nang rodi salilingna. Urasi hami sian nasa dosa nami. Asataluk hami hasahatam habaoran yak kapasu-pasum dingulu nami nang parhitiammu manarihon akka natinopam. Marhite Yesus Kristus martangiak kami. Amin. Tapuji Tuhata marhite namarede hita hut papungu pelean doho pasahaton amplop tak.
batang yakum mapeleata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Doho nasa uli basa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehomi tu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasyak kami pelianon. Pati bulhok karajaomu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang nisi lehon-lehomi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani akka hati uron. Haroroan ni akka denggab basa na mauliutus. Mauliate rohanami tuho. Ala di papatar ho holong dohot asini roham. Marhite sian pangalehommu di anakmu Tuhan nami Yesus Kristus. Gabe jolma humokop pami. Huidahami siani godang ni holong ni roham. Dang na hasuhatan bidang na dohok gajang na. Dang na tardodo bagas na jala dang na tardungdung tibona. Oppe pujion nami maho. Ala di pabicar ho barita na uli tuhami. Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya si maroham. Sodangi mahami. Lehom matodim patiurhon rohanami. Asa torang huidahami habal gaummu. Doho panodang nasyakkoi. Sailehom mahami tu anakmu. Bahen upani halu jaonna. Ala natinaonna hangaluton humokop pami. Asa matcohot tami mangulahod dosa. Asa burju jala daulat tami marroha. Pabua mauliate ni roha nami. Say sungguli mahuriam. Asa olo mangalehon rohana dohot artanabe bahen silua tu anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami. Papatar mabarita na uli Tuhanak si pelebegu dohot parugamo na asing. Asa marrongo man nasidaro madapot ton panodang naung bicari. Say lehon hiras ni roha tu akka parbarita na uli. Asa hatop rarat barita na uli tu ganup huta na ditanoon. Say lehon hapis taras yakko tu akka panggonggomi doho tu akka raja tu akka suruan na pinabangkit na asa doho na sida patiur hodalan ni barita na uli. Say pauduk maroha na sida asarap hami manguloy paretta ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaumu. Say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songop panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
mulak mahamu di bagasan dame, jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tu todim.